قال الله تعالى, Allah berfirman, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ujar Tuhan, hai hamba-hambaku yang telah melampau batas atas diri mereka. Nah, melampau batas. Lalai lawan Tuhan, melanggar hukum Allah, meninggalkan yang disuruh Allah. Janganlah kalian itu putus asa daripada rahmat Allah. Jangan putus asa. Allah itu mengampuni dosa seluruhnya bila kalian mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال تعالى, firman Allah, فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه. Barang siapa yang tobat dari sesudah berbuat zalim, lalu dia berbuat kebaikan, فإن الله يتوب عليه, Allah menerima tobatnya. Allah menerima tobatnya. وقال عليه الصلاة والسلام, sabda Rasulullah, لو أذنبتم حتى تبلغ خطاياكم عنان السماء ثم تبتم لتاب الله عليكم. Jikalau kalian, wahai umatku, berbuat dosa sehingga sampai dosa-dosa kalian itu ke atas langit, ibarat ditumpuk dosa kita ini sampai ke langit banyaknya, kemudian kalian tobat kepada Allah, لتاب الله عليكم, Allah akan menerima tobat itu. Allah akan menerima tobat itu. Jadi kadada alasan untuk putus asa daripada rahmat Allah. Kadada alasan kita berkata, kadada harapan jadi orang baik. Nah, kadada alasan. Kada mungkin itu jadi wali, kelakuan nang kaya itu. Dahulu bujur. Dahulu. Tapi hari ini lain. Jangan membaca orang dahulu. Kada mungkin. Dahulu macam-macam kelakuannya. Kenapa kada mungkin? Sayyidina Umar itu dahulu apa? Menyembah berhala, membunuh anak hidup-hidup. Tetapi akhirnya jadi apa Sayyidina Umar? Luar biasa. Nah, jadi perkara balik membalik ini urusan mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. إذا عسر عليك قياد نفسك ومحاولة أمرك, apabila sulit atas engkau mengendalikan diri, merubah keadaan engkau. Nah, ini orang sudah ada kemauan handak jadi dekat lawan Allah. Ini orang sudah ada punya keinginan untuk jadi kekasih Allah. Ada keinginan dalam hati. Ini sudah hidayah. Banyak orang nang kadada keinginan. Kada kapingin jadi wali, kada kapingin jadi kekasih Allah, kapingin jadi orang sugih aja. Banyak nitu. Padahal jakanya orang jadi wali atau umpat sugih nitu. Orang sugih kada tentu jadi wali. Kalau orang wali pasti sugih. Nah, ini kada mengerti. Nabi Sulaiman diberi Tuhan pilihan, handak napa ikam Sulaiman, ilmu, handak harta, handak raja. Ya Sulaiman, aku ilmu aja ya Allah. Ulun ilmu aja. Diberi Tuhan ilmu, akhirnya apa? Kaya dan jadi raja. Jakanya dipilihnya kaya, bisa kada jadi napa-napa. Nah, jadi kalau kita handak, nah, kebaikan, handak jadi orang yang dekat lawan Allah, tetapi sulit, kada kawa aja. Handak ai jadi orang baik, cuma kada kawa, kada mampu, karena kebanyakan kesalahan, kebanyakan nang dibaiki. Sebab kalau tubat semacam aja, tapi kadada aslahnya, itu kada diterima Allah. Tadi kan, فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح. Nah, siapa yang tobat sesudah kezaliman dan aslah. Aslahnya artinya minta halal lawan orang, membulikakan harta orang nang dicuri, membulikakan harta orang yang ditipu, sulit nih. Membulikakan harta-harta yang didapat dari cara yang haram. Handak ai tubat kepada Allah, handak tubat, cuma rumah dari duit haram diulah, motor nukar duit nang haram, Toko duit nang haram, mun dibaliakan jadi miskin. Kaya apa handak tubat nih? Kan kaya itu orang tubat tuh. Handak kaya tubat, cuma kaya apa hidup kaya ini nih. Nah, idza asura alaika qiyadu nafsik wa muhawalatu amrik, fa aktsiril laja war raja ilallah ta'ala, muqinan annahul malik li salahi sya'nik wa taufiq wa tasdidih. Pertama yang dilakukan adalah banyak-banyak bersandar, berharap kepada Allah, meyakini bahwa Allah menguasai untuk kebaikan keadaan engkau dan taufik serta hidayahnya. Banyaki ya berdoa, pertama itu. Banyaki berdoa, "Ya Allah, jadikanlah hamba orang baik. Ya Allah, jadikanlah hamba orang yang dekat dengan Engkau. Jadikanlah hamba kekasih Engkau." Baca aja doa. Nah, doa terus, imbah sembahyang berdoa, imbah sembahyang berdoa. Karena sekarang masih belum kada kawa, masih belum bisa untuk mengembalikan kezaliman-kezaliman yang pernah dilakukan. Lawan Tuhan sudah tubat, lawan Tuhan sudah minta ampun, cuma kezaliman ini macam apa? Nah, supaya bisa, supaya ada jalannya yang mudah, yang kada terasa, nah, minta kepada Allah. Pertama itu minta kepada Allah. Minta kepada Allah, "Ya Allah, jadikanlah hamba orang yang baik, orang yang salih, orang yang takwa, orang yang Engkau kasihi." Baca aja doa itu. Satu. Yang kedua yang dilakukan, walzam suhbatas salihin wa mahabbatahum ma'al adabi bihim. Yang kedua, orang nang handak baik tadi namun belum bisa, belum kawa, di samping inya banyak berdoa supaya jadi baik, dan lazimilah bergaul dengan orang saleh dan mencintai mereka beserta adab dengan mereka itu. Nah, begaul dengan orang saleh. Cari lingkungan-lingkungan yang saleh, lingkungan orang-orang yang takwa, tapi beradab dengan mereka. Nang kaya apa adab lawan orang saleh? Nah, dua sudah dilakukan. Doa dua macam. Balum jua kawa lagi. Sudah bertahun-tahun sudah berdoa lawan Tuhan supaya jadi orang baik. Sudah bertahun-tahun bagaul lawan orang saleh dengan adab yang bagus, masih belum kawa jua lagi. Handak jadi bagus nih, masih belum kawa, masih belum bisa. Nah, tambah lagi, wa aktsiris salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, perbanyak salawat lawan Nabi. Nah, basalawat lawan Nabi. Kaina berkah salawat tu ada Allah memberi jalan mulus nang kada terasa, sehingga kita selamat daripada kezaliman-kezaliman yang pernah dilakukan itu. Nah, jadi baca salawat, baca salawat. Kada berhitungan lagi dah, berapa, kada bertasbihan lagi. Duduk baca salawat, duduk baca salawat, di sepeda motor baca salawat. Asal jangan dalam WC aja. Nah, baca salawat. Kaina ada saatnya Allah membangkitnya, merubahnya. Nah, sudah bertahun-tahun baca salawat sudah, belum baik jua lagi. Nah, belum baik jua. Sebuting lagi tambahi, wa aktsiris sadaqah in kunta min ahliha. Perbanyak bersedekah jika engkau orang yang ahli sedekah. Berduit artinya. Nah, tambah semacam lagi, banyaki bersedekah. Rancak-rancak memberi makan anak yatim, memberi makan orang miskin, menolong orang. Nah, bila empat perkara itu dilakukan dengan ikhlas karena Allah, tunggu saatnya. Satu saat, minimal kita sebelum wafat, kita akan dijadikan Allah sebagai kekasihnya. Nah, pasti sudah itu, jaminan. Banyak-banyak berdoa kepada Allah agar jadi orang baik. Yang kedua, bersahabat dengan orang saleh, cintai mereka, beradab dengan mereka. Yang kedua, perbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, banyak-banyak bersedekah. Allah akan menarik ini kepada kedekatannya. Allah akan membawanya kepada keridaannya. Satu saat, kapan-kapan, pasti ada waktunya, akan datang kepadanya.